Whatever they call your name. I hope I'm not the one you are doing that thing to. Eh? You say? Because if it's me, eh? Uh-huh. If na you call, wetin you go do? Wetin I go do? Okay, you asking me wetin I go do, eh? Mm-hmm. Just wait there. You see what I do. No, wait, wait. Ekwe. Huh? Okpori. When we get this town? Anybody wey no wan believe am, make him go hug pool. If you carry money come, you divide, give boys their own. Chop your own. Even if you carry all this million troop of army, and anything come, we must do something. Do something. Come, Obere. Na which kind nonsense game be this? Una see me see trouble o. For this sun, how you come carry hypertension dey give us for this sun? You dey mad? Why you run enter this place like lizard? Eh? Obere. I no go understand. God just save me for her hand. God save you from which person hand? Nkechi. Nkechi. That Idigo sister wey dey school for city. Ekwe. Huh? Wetin this guy dey talk na truth. Ekwe, you know Idigo? I know Idigo. You know say Idigo no dey take that him sister play. He fit even poison person because of that girl. Because of Nkechi? Nkechi. So na because of Idigo, Nkechi come dey carry head, dey waka dey do guy for me. You call am because? Let me tell you, see two of them, they no fit do anything. Na me wey be Ekwente, na ama nwoke, na ama nwanyị. And if I like sef, I go charge that Nkechi for beating this idiot. Even in day or even dreaming. Or this. Oya, Papa Jigo. Mụnwa. Nge nwa. Ekwente ike. Omeka ọnụ ụzọ. Omeka ntị nụ. No problem. If you want smoke, you smoke. If you no want smoke, you put. Okay. Put back. After all, no be your money. Na me buy am. Because na only you dey buy. Obere. Obere. Which side you see Nkechi? You want make I slap you? Which side you see Nkechi? Na this side. Then go. You snuff. Go. Get to go. I follow this side. You don't even know the side. Go. Run, buddy. Buddy, run. Run, run, run. Run. Come. Then which side? Shame. Obore. Obore, run now. You run now. Now you carry us. We never reach. Obere, talk now. Come now, come. No be this. So wait. See you're running. So na this side. Yeah, I said you like. As I dey drive dey come, him dey come. Na here I see am. You dey drive with these two things. I saw her here. Okpore, this guy an idiot. You say na here you see am. Oya, show us Nkechi. She don disappear. So Nkechi don just disappear, abi? You dey drive, him dey drive. Both of you meet here, Nkechi disappear. Now wait, Okpore, wait. Probably you see am here, abi? Huh? And probably this one na your Nkechi. See Na Nkechi na. See your Nkechi, idiot. The thing is, this guy dey mad. The guy na mumu. Mumu, no, if you talk mad, na mumu. But Ekwe, idiot. Huh? E be like the girl go don comot go house. Dem dey stay here. Na around that side. Eh? You're back. For what? For what now? Ekwe, eh? Nkechi dey come. Nkechi with the mother. Hey. Dem dey come. Oh, but where the weed wey we say make you buy? Leave am now, make we talk about this Nkechi now. Make I, you like say this thing go sweet. If him go gree talk the truth, wetin happen? Obere, abeg talk, wetin happen? As I dey come, I see Nkechi. Him dey come. Yeah, carry bag, school bag. I come begin dey follow am. I know, dey run fast, run fast. He come dey pursue me like jet fighter. Pursue you like jet fighter? I come run for my dear life now. Come meet una. Dear? You get dear life? Your life dey there? I get life now. You come begin run. So as you big reach, you know, if woman dey pursue you, just run. For your dear. Okpore, you don dey mad? Be like say you dey mad. So you wan make this idiot go fight my Nkechi wey I dey see for dream? You dey mad. As Joseph, you No, una no run. Una no run. I know wetin, una no run. I know how I go handle. If the brother catch you, Ekwelu go paradise. I no know wetin I know. Madam, good afternoon, ma. Good afternoon, ma. Sister, welcome. Good afternoon. Good afternoon. Eh? This one you people are standing here this afternoon. I hope we are safe, eh? No problem, ma. Madam, you are safe. No, ma. Na your daughter. Just shut up. Marie Ganya. As you dey like this, you no get the spirit of God inside you. Mama, no mind about this idiot. No vex. In fact, we are on a humanitarian mission. In fact, we are about coming to your house. We are looking for job free of charge. We can do anything, ma. Okpore. Anything, ma. No money. Madam, we wash anything washable. In fact, we can wash the toilet, wash the kitchen. Wash what? Wash everything. Tell am now. Wait, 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 wait. You mean three of you are looking for jobs? Yes, yes. Going around looking for jobs like this, eh? Yes. With this beer beer. Okay? Eh? Fools! Mama, let's go. No, we can, just give us a try. We can wash anything, both your undies, your plate, and the toilet, kitchen, and bathroom, anything. Mama, these people are insulting me. They are insulting me. Let's go. You know what? I will give it a second thought, eh? Second thought, Mama. Na free of charge o. We no go collect money. Na free of. I said I will give it a second thought, eh? Mama, Mama. See, you go like am o. These three boys. And when you start like am now, you start changing your cloth, bathing you, you start loving us. A trial will convince you. The woman say you go give her. Mama, I don't like this. Look, okay, see what he's doing. I tell you, eh, before I go back to city, you, eh, Mama. Dad, don't give me that your dad. Don't give me that your dad. Don't. Hey! You go see woman. Make we dey go, make we dey go. Tell me wetin you dey do when you see woman. If you see woman, wetin you dey do? Make we dey, I say, how you dey follow am? How you dey follow am? You dey follow am? See this thing bad. He never even chop am, chop am. Him leg don begin dey boil. Ekwe na-elikwa ibe dị mma. Ekwe na-emekwa ibe dị mma. Ekwe na-elikwa nwa dị mma. If I want to baff am, I go start from this side. I go dey baff. Na-elikwa ibe dị mma. Ekwe na-emekwa ibe dị mma. Ekwe, ekwe o. Ekwe, ekwe mgbadike. Ekwe, ekwe o. Ekwe, ekwe mgbadike. Ekwe o, ya o. Make put for inside your mouth. Ekwe na-amakwa mmadụ isi. Ekwe, ekwe mgbadike. Ekwe na-emekwa ife dị mma. Ekwe, ekwe mgbadike. Ekwe o, ya o. Ekwe, ekwe mgbadike. Donu nye ekwe o. Ekwe o, ekwe o. Wait, wait, wait. No say the guy no sabi dance sef. Make I sing now, make he dance. Ekwe, ekwe o. Ekwe, ekwe mgbadike. No serious. So na this dem dey dance. Ekwe o, ekwe. Dance, you no fit dance. Sing, you no fit sing. All song get their dance. So you no dey see Timaya? Abeg, cut all this nonsense wey una dey talk. No be wetin carry us here. No, wait, e be like get wetin you wan talk. Ekwe. Huh? Shebi you say if you see that girl, Nkechi, you go deal with am well well. Nkechi? I talk say I go deal with Nkechi, and I mean say I go deal with Nkechi. So wetin dey there? You go deal with Nkechi for mouth. When you see am for there with the mama, wetin you do am? You just declare everything, charity organization. We go wash pant for am, cook soup for am, do this one for am. Come out here, come dey talk nonsense. See, that time when we dey there, when I just see her mother. Hey, no be me dey there again o. With my two eye kurukuru, I dey see my mouth dey fly dey go. Na your ghost dey. You see, no, Okpori and Obere. Both of you no know wetin I dey use. See, wetin I dey use na wetin dey call American English Igbo diplomacy. And when it works, both of you, make una no beg me. See, I know wetin I dey do, so if you like, you believe me, if you like, no believe me. So na with these little two things wey dey your chest. He no get anything. How he go come manage come go deal with person wey carry something? Stammerer. You sef don turn to stammerer. Don't worry. Abeg, na house I dey go. That thing wey you know say wey you fit do. No be do am make do am make make. Okpori, no, if you no, na you go beg me. Dey go. Beg your own self. Wait. I dey go my house. Okay, no problem. Now when this thing work, yeah, Both of una go come dey beg me. Your own na just for mouth na you get. You no fit even do something. You go beg me pure water. Me beg you. Baff you with kerosene. Idiot. Agbakwa gị na bus. See, they even enter gutter. No dey look well. See your nyash. No even talk, because if you provoke me, wallahi, I will put you inside Ghana Must Go. Parcel you. Send you to FIFA. They will bounce you like a ball. Nonsense. Na you people go beg me. You go see. Nonsense. You mean you spend 1,000 naira? I know what I'm saying. Do something public, public. Hey, you! Come here. I'm talking to you. You, you, you. I'm talking to you in particular. Come here. So, you like women, abi? Eh? You like women? You like women to the extent you cannot see women and take this your two eyes off them. You like what is inside skirt, eh? Today is the end of your own. Nke gị agwụgo taa. Ọkwa taa. Madam, see, as you see us now, we are coming back from hospital. Unless you won't commit to murder. Mama, don't mind Ekwe. Ekwe is a bloody liar. Ekwe here is a womanizer, mama. No, Mama Nkechi, please forgive us. No, him. He's not feeling fine. We are coming back. We're coming back from the hospital. Please. Yeah. Eh? Ada ejikwana anya ọma bụ oke ebere. Atema. Ate. Atema ngege. Ate. Mama, Mama, you see this one here? Two of them are the same, Mama. I know him. He's a chameleon, Mama. We are not the same. Can't you differentiate? He's different. I'm different. I don't even like women. What I like is leba. Will you shut up before I shut it for you? Will you shut up before I bounce on you? Mama, bounce. Old fool. Mama, bounce on him. I'm not too old, eh? Take care. Anana, you put it what? Atema ngege. Ate. You, eh? You like women and you want to have my daughter. Today, you must have me. Have me today. Nemo, Atema ngege, you must. Mama, Mama, let's go, let's go. Ekwe. Hey, Mama, Mama, I want to tell you something. Mama, come, come. Oh, do you know that thing you told me today? It's a very good thing, though. Mama, do you know that man wey tall, wey black, wey get belle like this, wey be my brother friend? Mama, see him today. He come, he talk to me, I talk to am back. He tell me we go bar, we go that bar wey dey open new now. I sit down, he buy drink. Mama, see drink, Mama, see chicken. Mama, he chop, I chop, he chop, I chop. I no gree first talk, if I talk na fuck up na. Na I leave am, he dey chop, I dey chop, he dey drink, I dey drink am na. Ha! I no gree o. As we drink, he dey drink, na him come tire, him come stop. Him come say, shey you don see say I no fall? He stand up, I stand up. He say make we go him house, we go him house. So, Mama, just do your ear like this. As we go him house, he say make I lie down. I lie down o. As I lie down on top of me, now you know see this just guy just do me for face thing, come hit me for back. You forget wetin your mama tell you? As I just remember wetin you tell me, say I no disgrace my family. Now I lie down on top of am. I come dey do am. Dey disgrace him family. Dey disgrace him family. Dey disgrace him family. Hey! I disgrace all him family. Mama! Mama, just say he come dey beg me. Mama, I do wetin you tell me. Atakataba. I fuck up. Ma? You wan lie down on top of him? You turn and lie down on top of him. Dey fire am. Dey fire am do wetin, Mkpurumma? Which kind daughter be this? Hey! This girl don kill me. I say no allow any man to dey on top of you. No be say you go dey on top of him. Hey, God. Hey! Tell me where na? Straight in. Oh. That was too much for me. Get out. Hey, get out from here. Come on, get out. Hey! Hey! Which kind children be this? God! Ekwe. Okpore. This one wey you send for me, wetin happen? No problem. No be say something happen. Just that as you see say this December dey come to end very fast. I wan make two of us come reason wetin we go do so that we go bring two body together. Ekwe, you know say I don think am o. Nothing wey person fit do for this village make e make money. Unless na all these block industries we go go join. Make we help them dey carry blocks, no matter the amount. Eh, wetin you talk? Block industries, join them carry the God forbid. God forbid. Me, Ekwe, go come for here, this village, come dey carry block. Wetin dey wrong for there? Okpore, know say your sense no dey here. Okay, if my girl Nkechi see me carrying block, wetin e go talk? E go even hail you. Hail me. You no know wetin you dey talk o. You see this house? You see this house? I wan build am in 2 weeks. And that 2 weeks, I no wan make mistake. Understand? Ekwe, eh? You wan build this house in 2 weeks? No be 2 years o, na 2 weeks. Ohi dị gị n'anya. Anyị achọghị ihe n'anya. For your brain to tell you say this kind house, say you fit build am in 2 weeks. Ọnwa na-agụ gị. Okay, now when you don reject this my suggestion, bring your own. Okpore, be like say something dey come through my mind now. See, eh? I wan make two of us now, eh? Begin dey hustle like Derinwa Mama, Eze Ebunafo, or even Chiejina. Before you know it, in 2 days we don hammer. I go come build this house in 2 weeks. Ekwe, eh? We hustle like Chiejina. We begin dey at am now. Ekwe, chọkwa anyị ndụ. No, wetin make you, this your brain, eh? Fit think say we fit go hustle? What if dem catch us? Who go catch us? You don ask yourself whether they fit catch, eh? He say dem go catch us. They no fit catch us. Okpore, make I tell you something now. Come, get something wey I wan whisper to your ear now. See, eh? We do business now. Go dey enter, go enter. Before you know now, dey chop, dey chop, dey chop. Ekwentị ike. Ekwentị ike. Ekwe onye mmadụ nọ, nọ, nọ. Ekwe na-amụ isi. Since when your mama born you, na today I don see where you reason out something wey good. Anything you like, call me. But for the fact say we go hit, you see that house na 2 weeks. We go even drive motor. When we come for road, we go dey drive. Nana, if we with the motor come back village, all these people, anybody wey do us bad, if you dey for inside your car, if you see the person, na one horn. Poo. Wait, wait. Person wey do good, tattoo. Wait, make I understand. Make I understand. If I dey for Jeep, you come dey for Vespa. So if I see you now, I go do poo. The thing is, abeg just bring that thing. You know say for now, me and you now dey work like one. Bros, we dey together. Ekwe. We dey together. Ekwentị nwa mama. Ekwe, ekwe mgbadike. Ekwentị nwa mama. Ekwe, ekwe mgbadike. Ekwentị nwa mama. Ekwe, ekwe mgbadike. Abeg give me. Ekwe na-amakwa mmadụ isi. Ekwe, ekwe mgbadike. Ekwe na-amakwa nwoke isi. Ekwe, ekwe mgbadike. Ife ọjọọ juru gị isi. Abeg, you just know how you chop this thing o. We just dey waka. Ekwe o, o, o. We don enter your streets. Anyị awụbatago na n'obodo unu. We don enter your street. Kịta anyị abatago na ogbe gị. So to share the word of God. Ka anyị wee gbasaa akwụkwọ nsọ. Like we say, dịka anyị si wee kwu, once upon a time, otu ụbọchị n'enu ibe ya, when Satan was on the world, mgbe ekwensu nọ n'enu aja, he came to pass. O wee kwụta ka o kwofere. I say he came to pass. O wee kwụta ka o kwofere. Then he saw a multitude. O wee fụ multitude. I say he asked them. O wee gbuo ha onike. With a warning. Site n'ịdọ aka na ntị. With a warning. Site n'ịdọ aka na ntị. Don't go to market on Pentecost Day. Agakwala ahịa mbọsị penti na-agala ọnụ. Do you understood? Unu anụ n'okpuru udu. If you don't understood, ask me. If you don't understood, ask me. Ọ bụrụ na ị nọghọ n'okpuru udu, gbuo m onike. Now don't be too selfish. Unu elekwana azụ. Don't be rude. Unu elekwana udu. Don't be consequent. Unu ekụkwana nsi n'enu nsi. Now can we go into the Bible? Kịta ka anyị nebazi anya n'ime akwụkwọ nsọ and put our eyes in Bible. Ka anyị tụgbuzie anya anyị n'ime akwụkwọ nsọ. Learn the Bible. Kịta bụ oge ị ga-eburu akwụkwọ nsọ gị na-amụ. Now go into your rooms. Banye n'ime ụlọ ndina gị. Bring your Bible. Buru akwụkwọ nsọ gị and read. Na-amụ. According to Revelation chapter 3:20. Akwụkwọ Mkpughe isi nke 3 amaokwu nke 20. Revelation 3:20. Akwụkwọ Mkpughe isi nke 3 amaokwu nke 20. Which Pastor Okpore will read. Nke mụ onwe m bụ onye ọzụ atụrụ Okpore ga-agụpụtara unu. Now, Pastor, can you read? Read, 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 read. O wee sị, listen. Gee ntị. I stand for the door of your heart. Akwụ m n'ọnụ ụzọ gị. Dey knock. Na-ama aka. Anybody wey hear my voice. Eh? Anybody wey hear my voice. Onye ọbụla nụrụ onu m and come open the door. Meghee ụzọ. I go come in. M ma abanye. Me and am go eat. M ga-eri ya. Me and am go drink. M ga-aṅụkwa ya. Praise God. Hallelujah. Now, can you go into your rooms right now? Banyezie n'ime akwa gị, n'ime ụlọ ndina gị. Carry your Bible. Buru akwụkwọ nsọ gị and learn. Na-amụ. Carry your Bible and learn. Buru akwụkwọ nsọ gị na-amụ. Good. And likewise they said in English, for those that accepted me, Dịka e kwuru n'ọnụ oyibo, ka ha rabụ ndị na-ara m, na them be the child of the Lord. Ha nwa bụ ndị bụ ụmụ nke Chineke. Good. This is time for offering. Anyị abazi na onyinye. Which Pastor Okpore Nke mụ onwe m bụ onye ọzọ atụrụ Okpole will sing. Ga-abụ abụ anyị ga-eji wee nye onyinye. Okpore, sing the song. Praise God. Amen. Chineke dị mma. Ịdị mma. O o. Ịdị mma. O o. Ịdị mma. Eriri. As we dey sing Chineke dị mma. the song, O Chineke dị mma. Bring your money, bring your money. Don't be too wicked. Edịrị obi m mma. Make una come drop offering. Ịdị mma. O. Any amount we go manage. O dị mma. Edịrị obi m mma. Chineke dị mma. Ịdị mma. O o ịdị mma. O ịdị mma. Edịrị obi m mma. Edịrị obi m mma. No amount is too much. Even if 1 naira, 2 naira, 5 naira, 20. If you give us 500, we go greet you, sleep in your house, wash your toilet. Anything you give, God will multiply. Ihe ọ bụla i nyere Chineke ga-akwụghachi gị. Don't be wicked though. Agbara ajọ. Person dey here since dey sing, dey make noise. Even for this house. Small small money una no fit bring. Na wickedness. Small money. Okpore, Okpore, this thing no dey sweet me again o. The last strength wey person carry, wey him suppose take am go hustle, na him we come waste am here. No, e good. We dey here dey sing, they don't even wan bring money. E good as we do am. E good as we don try God now, e fuck up. We go face another thing. If na those people, if na the other people now, if they talk am, dem go begin dey bring money. Na now I believe you, na now, na now, na now. Okpore, Ekwe. Okpore, Ekwe. E get something wey dey my mind. Wetin be that? Make we do the other one. Okpore, make we join the other side. Make we hustle the other way. I don tire. You see this one, in fact, you fit carry am. Who go carry my own? If I no come back, carry am go house. Make I go think. Oya, hold on. Say na here, na here, na here she come out. Say if she come out, just tell me, I go dress. See, see, see. I'm calling you and you're just walking. Eh? Do you know this man they call the Ekwenti Ike na-akụ akụ? The one all this CNN, CBN and BBC dey carry dey go around. Ekwenti wey, come, come. I'm talking to you and you're doing, I am talking to you and you're doing to me. Eh? I'm talking to you and you're doing to me. If I do to you, what will you do? I don't have time to spend with an illiterate like you. Mụnwa ka ị na-agba iri etiri eti. Iri akụrisiri akụrisi. You are an illiterate. Iri etiri eti and then, oya, walk out now, see what I will do to you. I am talking to you. Come, talking to you. You dey craze. What is your problem? Hey, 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 my friend, what is your problem? Hey. Why is disturbing this young lady? Do you know wetin this idiot do? What did she do to you? I am talking to this thing and this thing is doing to me. Eh? So because she did to you, that's why you're embarrassing her. You don't have respect for women. Hey. Just look at them. Look at their mustache. See, okay, you are insulting us. So you are My friend, You can't. Come, come, If she move here now, Touch her. Okay, you can't. Wait. Touch her. Okay, We wait. didn't do Don't this be like that. together. Sorry, sorry. I wan tell you the truth. Thief o, brother, thief o, thief, thief o, thief. What are you? What are you doing in my shop? Oga, see this as I dey pass. See what? Oga, see dust, dust. Oga, his brother, he dey lie o, he's a thief. So you have not talked to the cleaner? No, Oga, dust. Come here, my friend. Come here. Oya, oya. Collect that, collect those things. Yes, brother, be thief. Brother, be thief. Why you touching me? Brother, be thief, be thief. Collect it, collect it. Get up. Brother, be thief. Collect it, collect it. Be thief o, bro. Collect all of them. Get all of them. Oya, oya. Oga, Oga, collect it. Put it on your head, on your head. Oga, sorry. Brother, be thief, you're not beating him now, brother. Put it on your head. Oga, no. I will listen. Oga, sorry. Brother, okay, you're not beating him now, beat him. Okay, hold this. Oga, please, please, please. Back down. See, look like they must tie like Christmas goat. If you don't disappear. Brother, get the something o, he's his friend o. Brother, be Wetin him do? Wetin him do? Oga, Oga, Oga. You are not beating him very well. You are. Wetin him do? Brother, don't beat him very well. You know? Oga, Oga, get up. Come here, come back. Oya. Yes. Attention. Stand at attention. Brother, I'm playing. Carry your eyes up. Oya, close your eye. Oga. Close your eyes. Obey them, obey them. Will you close your eyes? I don't close. Oya, turn like this. Oga. From here. Oga. From here. Yes, sir. Disappear. Run, run. Hey, come, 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 come. Ole. Run, run. I don't mind him. He's a criminal. Onochie, this one wey you are twinkling your. My brother, no be small thing o. My sister just die now. No time wey no dey be small thing. Eh? No be small thing. My sister just die. Just die right now that I'm talking to you. Hey! No be small thing o. Ekwe. Ekwe, wait, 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 I know wetin kill person here. Okay, wetin happen? Okada accident. All this okada people wey no dey hear something, all this okada people wey no dey hear something. Vu, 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 vu. My brother, oh my God. As I reach hospital, I no believe my eyes. Tell No be small thing o. No be small thing. How? Ekwe, jiri nwayọọ na ọ bụrụ ọkụ mere. Jiri nwayọọ na ọ bụrụ ọkụ mmadụ nwụrụ anwụ. This girl agreed to give me this thing yesterday. She don't give me. Chineke. So nwa keke buru otela wee laa mmụọ. Kwesị. Wait, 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 chalu, chalu. Wait, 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 wait. Ife a abụrọ ife ọgụ. Ekwe. Don't be, I don't do. Eh? Why you dey cry like pikin, small pikin? Oh, if you see this dash, if you see this otele, if you see this ukwu, nwa keke buru ukwu a laa mmụọ. I understand. You don't do, you don't do, you don't do. Huh? You don't do. You no dey use cry. No, no, person no be man. You don't do. Ebezina, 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 ebezina. Ị nakwu ya na nne m eribe otele. You don't do. Onye nwe ụlọ, onye abịarugo, were obi Chineke na nabata anyị. Onye nwe ụlọ, were obi Chineke na nabata anyị. Onye nwe ụlọ, anyị abịarugo, were obi Chineke na nabata anyị. Onye nwe ụlọ, na anyị abịarugo, were obi Chineke na nabata anyị. Ọ dị n'ụlọ atịta, bịa nụrụ olu anyị o. Ọ dị n'ụlọ atịta, biko bịa nụrụ olu anyị o. Ọ dị n'ụlọ atịta, bịa nụrụ olu anyị o. Ọ dị n'ụlọ atịta, bịa nụrụ olu anyị o. Ọ dị n'ụlọ atịta, biko bịa nụrụ olu anyị o. Ọ dị n'ụlọ atịta, bịa nụrụ olu anyị o. Ọ dị n'ụlọ atịta, bịa nụrụ olu anyị o. Ọ dị n'ụlọ atịta, bịa nụrụ olu anyị o. Ọ dị n'ụlọ atịta, biko bịa nụrụ olu anyị o. Ọ dị n'ụlọ atịta, bịa nụrụ olu anyị o. Ọ dị n'ụlọ atịta, bịa nụrụ olu anyị o. Ọ dị n'ụlọ atịta, bịa nụrụ olu anyị o. Paradise, paradise alaeze nna. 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 Anyị ga-eje ya. Paradise alaeze nna. Anyị ga-eje ya o. Paradise alaeze nna. Anyị ga-eje ya. Paradise alaeze nna. Anyị ga-eje ya o. Paradise alaeze nna. Anyị ga-eje ya. Paradise alaeze nna. Anyị ga-eje ya o. Paradise alaeze nna. Anyị ga-eje ya. Paradise alaeze nna. Anyị ga-eje ya. Paradise alaeze nna. Paradise. Paradise alaeze nna. Paradise. Paradise alaeze nna. Paradise. Paradise alaeze nna. Paradise alaeze nna. Paradise alaeze nna. Paradise alaeze nna. Paradise. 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 Anyị ga-eje ya. Paradise. Anyị ga-eje ya o. Paradise. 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 Daalụnụ, daalụnụ, mma mmadụ, ka Chineke nna bụrụ onye ndu unu. Daalụnụ, daalụnụ, mma mmadụ, ka Chineke nna bụrụ onye ndu unu. Daalụnụ, daalụnụ, mma mmadụ, ka Chineke nna bụrụ onye ndu unu. Daalụnụ, daalụnụ, mma mmadụ, ka Chineke nna bụrụ onye ndu unu. Tell them, you see these people, eh? Tell them say na deaf and dumb go I be. So I no dey talk. Tell them say I no dey talk. Eh, na deaf and dumb. Make we dey go. But be careful, be careful, be careful. Be careful. Hey, hey, stop there. Where are you from? Stop. Stop there. Where are you from? Where are you from? Guy no dey hear. Guy no dey hear, no dey talk. Wetin dey? Oga, na India hair o. India hair. No, you carry India hair. Hey! You carry India hair. Stop, Oga. Oga, no be carry am. Oga, abeg, I go talk. Make I talk. Make I talk. Talk, talk. Oya, talk. Oga, I dey talk, I dey talk. See, na India hair. We dey sell am. We dey sell am. In fact, make una share am into four, carry three. Go! You wan make I beat you? Hey, hey! Oh, Oga, abeg, na dey beg, na beg, dey beg. So, oya, let's go to station. Oya, go, carry them. No be say the man hit me or slap me yesterday. No be him that one dey vex me. Wetin dey vex me na how they come release us? They no give us the goods. Ah, Eko, Obele. Which kind friends I get? Una come out from there, una no even tell me. So na if to say they kill us for there, na now you for come dey ask say we. Which day una come? So dem bail una, una no fit even say make una tell me. Enyi mere enyi ya. So if say they carry us enter Aso Rock, hang us, na Kill us. Go kill us. Na plan I dey plan now. Make I put things together now. Come police station. You wey no fit buy pure water, wan bail us. Dem dey use pure water bail person. Anyway, no problem, babe. Forget that one. Your mama. No, my mama na him bail me. Bail this one join. If no be say I go. Thank God na say na the same bail. Na the same bail na so. Leave this idiot. Idiot, you be idiot. Enyi mere enyi ya. Na you why you even dey give advice? The kind life wey dey live, e good? E good? Dem catch una with Indian hemp. Small time you go begin smoke cocaine. Dem carry people wife. Person dey try give you better advice, you no fit even listen. Listen to the advice. Na bad thing I do? I do bad thing? Come no, come. Bia, bia, bia. Hey, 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 come. No be you dem dey call Nkechi for this place. Answer what? Eh? Answer. So why is it anytime they talk to you, you go just dey waka, you dey craze? Eh? Dey craze? How? Every time wey I call you, you just dey waka. Who be you? Why won't I waka? Eh? Tell me, why won't I waka? Ekwe, leave me alone. Ekwe, I said, leave me alone. Haven't you done enough to me? Hey. Ekwe, better leave me o. Don't you have respect for your elders? Don't touch that your filthy hands on me. See, eh? If you touch me again, Ekwe, Ekwe, I will change your life. Let me tell you. Ekwe. Come wait, let me tell you. Even though say you come from America or England, eh? Who be you? Say why you no go respect Ekwe? You dey craze? Respect. You dey craze? Respect you. Eh? Respect you like this, eh? Eh? Like this, Ekwe. Ekwe, better stay away from me o. Eh? Because, because, Eh? because. Okay, okay, wait. Ekwe, leave me o. I'm warning you, leave me o. You are underrating somebody. Wait, now, wait. I dey call you. You are going. I'm talking to you. Ekwe, And you are going. is that me you want to do? I'm talking to you. Eh? And you are going. Eh? I'm talking to you. Ekwe. To you, eh? See, I'm talking to you, and I'm talking to you. I dey call you, dey craze, you dey craze. No be you I dey, no be you I dey talk to, eh? Ekwe, stop it. No be you I dey talk to. Ekwe. And you are idiot. Ekwe. Eh? Ekwe. You never wan go. Ekwe. Eh? I swear to God. That's me. I will deal with you. Nothing. Idiot. Ekwe. Who be you? I will deal with you. Who be you? You say you. You see the. I will tell you that I am the Nkechi. Eh. You see the. Yeah, but me. I will deal with you. Eh? Deal with you. Obole, you too. I will jam you together. I cannot. Carry it come. Carry it come. I will deal. done with you. You say you. I've been waiting for you people. Take her. I know what to do. I know what to do. Are you going? See you, see you. You're going. Huh? Obore. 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 She don go. You flog am well. You flog am well well. Even though say you come from England, why this girl no go respect me? She no get respect. Eh? Make I tell you, if na this one we achieve today, e dey okay. No mind am. See, next time if I see you, eh, I go use palm tree beat you. Then why you be say na only for yansh she dey flog her? No, na where, no, na where I see meat. Now, Mama, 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 yes. Mama, you useless fool. Ask him, Mama. You useless fool. Go about that one, See, you are troubled. What is troubling you? My great one! I want you to give me the power! Give me the power to strike him! To strike him! He has really torn on my tongue! He has eaten! He has beaten more than you can tell! My daughter, stretch your hands. This, you can strike Ekwe with it. Go! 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 Thank you, the great one! Thank you! Ekwe, your die is cast right now. I will strike you to death! I will strike Okada. Sorry, Okpori. See, na my name you dey forget, na Okada. For call me Gongoro. Okpori, I enter there, the thing wey my eye see, you no fit see am. Do you know that Nkechi begin dey miss, dey appear? Nkechi turn to Nigerian NEPA. Dey do on and off, on and off, on and off. Nkechi na thief. So tey e come change to three people. I dey tell you. So, Nkechi na Nkechi no turn. So as I dey tell you, I come. Hey! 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 Nkechi, Nkechi, abeg o. You think you can run away from me? And you can! You can! Abeg o! Abeg o! Abeg o! Abeg o! Shut up! Shut up! You think I will leave? I do. You know say that yesterday night, as the thing take happen, I no even know say na you. The next thing wey I see you, person run, run, touch me body with the fear and craze. Ogbore, how I go take know say na you? If no be say two of us dey here now, come explain the situation. Ogbore, how will I know? By the way, why you dey run like that? No, person wey dey run like that, e be you like e dey good for me, I run like that. Nkechi catch me. Hey! Nkechi catch me, kneel me down. Hey, me, Ogbole. Nkechi kneel me down. Agwalọ m na Nkechi wee kụba m mgba ajara. Kụba m mgba ajara. Hey! So after this girl come appear that time wey you take off, he come still block you. I don remove my shoe, remove my trouser. I come remove my change, my shirt. But yet this Nkechi and all these girls still dey appear. I dey suspect something. But e be like you go change your behavior. Make you change your behavior. Make we know, because e get something wey dey in, especially in you, wey dem take dey recognize us. You know say you dey, that your own na to open mouth dey chop money. Which one? No provoke me o. So na because of the small nonsense money wey you bring, na you go make person, I go dey live my life in fear. I dey tell you wetin you go do so that all this thing go stop. I don remove my cloth, I don remove everything. I dey see, Ogbore, I dey suspect this beer, this beer, beer. Na this beer, beer remain. You know say for we leave am for village so that we go dey use am dey do big boy. Ekwe. Because when Nkechi dey give me that thing yesterday, when she dey flog me, she dey look my beer beer. Yes. So e dey be like na this beer, make we comot am. There is sense. But if we remove this beer beer, wetin you go do our face? That one na small. Na Mbuka, we go Mbuka bring another face change. But make we comot this thing first. You know say you know well. If you think say this face, dem dey sell am like as dem dey import all this Yamaha engine motor, engine machine parts. Then when case. Ah! Ah! Where the noise come from? Eh? See wetin we go do now? Why you dey come up now? Dey come up. I dey follow you. Eh? I dey follow you. Wetin? What? Huh? These people. Omo dey go, you dey do like woman. Come up now. You no know the person no get strength. Again, wait, make I stand here. You just say dem go come up here. Eh? I know say dem no go come up. You know say na. I no go come again. I no dey come. I no dey come again. Omo dey come. Easy, easy. Oh! Oh! N'aka gị o, ka m were mmụọ m bido. Ekwela ka Nkechi ụgha ya na. N'aka gị, n'aka gị were mmụọ m bido. Ekwela ka Nkechi ụgha ya na. Hey! Nye anyị ike, nye anyị ike, nye anyị ike, nye m ike ka m wee rụọrọ gị ọgụ a, Jizọs onye nwe m. Ara kụwa gị anya. Keke na Chukwu nye gị ike ka i wee rụọ ọrụ gị. Ị na-arụ ọgụ, ị bụ onye ara. Ị bụrụ onye ara. Ogbore, are you in support of God? Are you against God? Are you with me? Are you against me? Chukwu ọ sị gị rụọ ọrụ ọgụ, iji arụ ọgụ. Onye i metere na-achụ anyị, na-achụ gị. Ogbore. Ogbore. Nwata. Ogbore. Yes, take it. Afọ ụka ka anyị na-aba, I'm not this nonsense. There you go.